Niki tembang. Nah, uduh. Déwa, Déwa Sang Gudug Bas Pasu anaké buka I Déwa. Yén kéto, maka pisarat idep I Déwané. Rasa sida, sida ban bapa narka, kénkén mula isin keneh I Déwané. Rasa tan sida ban lakar nyanegang. Sereng idep I Déwané lakar ngruruh kadi Ida Sri Déwi. Sakéwala ning Sang Gudug Pasu I Déwa. Yén kal I Déwa ngalih Ida Déwi Sri, néné-néné bapa nuduhang anaké buka I Déwa, da, da pesan I Déwa lakar mambek wirasa. Wah. Apa buin lantas I Déwa nénénang adané maparupa Yan Danawa, yén buin mambek kroda lantas Ida Déwi Sri, Ida maraga Kalistu Ayu. Dabdabé laksanayang darma anaké gelarang. Né ané mula sandang pucukang I Déwa anggon ngruat ri sajeroning lampah lakun I Déwa, lamakané prasida I Déwa mapikolih. Yén kamulan sangkan suba sida ban nginutin akéngkén maka wasana pituduh bapané. Janten né, sida anaké buka I Déwa gegelisan pacang kacunduk sareng Ida Batari Sri. Pangandikan Ida kadi Ida Sang Hyang Siwa majeng ring ipun I Gutut Pasu. Raris ngandika ipun I Detya Gutut Pasu, Ratu Sang Hyang Jagat Karana, sapatekan titiange mriki Detya Gutut Pasu. Boya kadi titiang pacang ngruruh tutur. Menawi ta Palungguh Iratu nenten uning, sarat minakadi titiang I Detya Gutut Pasu, napi sane pinaka bantang pabuat ring keneh titiange, Ratu. Sarat pesan Dewi Sri. Minakadi sarat manah titiang boya ring tutur Palungguh Iratu. Ne sarat gumanti ring bantang keneh titiang I Detya Gutut Pasu, wantah ring ipun I Dewi Sri sane saratang titiang, Ratu. Ada liu tutur luntur tapaguna. Cenek sapuniki, Ratu Sang Hyang Siwa, sampunang Palungguh Iratu mapaica tutur majeng ring titiang I Detya Gutut Pasu. Sarat titiang boya titiang sarat ring tutur, tutur sampun tan kagugu, sampun luntur mangkin, sampunang malih ngandika sapunika. Yadiastun bangaras kasar munyinipun I Gutut Pasu, sakémawon makadi Ida Sang Hyang Siwa Guru, ban-ban alus raris Ida nimbal mawacana alus. Déwa, déwa, yadiastun déwa paragayan raksasa. Kéwala dados I Déwa palapaning pisan ritatkala I Déwa nangkil kapining mata. Déwa ada dini di Siwa Loka kadané. Melahang pesan, I Déwa ngraos maparilaksana. Da pesan I Déwa barangti di sajeroning pikayun padabdab I Déwa. Ya. Sawiréh pisarat I Déwané lakar sida katemu kapining Ida Hyang Déwi Sri. Mula utang. I Déwa majalan kemu ka jagat sekala, medang kamulan ané patut tuju I Déwa sinah. Sida, sida I Déwa katemu kapining Ida Déwi Sri. Ya. Riantukan sampun pastika kuningin olih ipun I Gudug Pasu mungguing linggih Ida Betara Sri. Kala rika raris ipun I Gudug Pasu nglungsur mapamit. Mungguing unteng manahipun I Gudug Pasu, oh, ya wénten sios. Wantah mercapadané jagi karuruhin antukipun. Riantukanipun kabaos détya sané mawisésa, rika raris I Gudug Pasu nunggalang pikayun saha makeber mungguing pamarginipun. Mungguing genah utawi linggih sané kaungsi antukipun boya wénten sios wantah jagat medang kamulané. Irika raris I Gudug Pasu nyinahang mungguing kawisésanipune riantukan pangajapipune mangda gelis kapanggihin. Sane kungsi, sane kungsi antuk ipun I Gudug Pasu, boya wenten sios, wantah linggih utawi genah Ida Dewi Sri. Inggih, kala ugra, kala ugra yang titiang kadi mangkin. Iring puniki cutetin daging caritan. Minakadi pun I Gudug Pasu sareng punika Ida Batara Siwa. Medang. Iring sane mangkin puniki lanturang daging caritan Ida Batara Sri kasarengin punika antuk para panyeroan-panyeroan Ida. Dewi Sri Yan mungguing kawentenan linggih Ida, Ida Batara Sri punika Ida kairing antuk sira punika. Duaning Ida punika Ida Batara Sri nguwasa-wasi puniki jagat Medang Kemulan saka madrebé Ida panyeroan. Punika panyeroan Ida Sri Kunjung sane ngiringang linggih Ida Batara Sri. Sri. Duaning makueh punika Ida madrebé panyeroan. Sareng punika Sri Tekong punika taler ngiringang linggih Ida Batara Sri. Lintang bakti. Dewi Sri Dayat Lada. Yen kamanah kalaris antuk titiang, duaning punika sampun nemu gelang, sane kabaos bakti kalawan asih panyeroan sami dakatin pangubakti ka ring linggih Ida. Taler Ida Batara Sri dakatin ledang, ledang yukti Ida ring para panyeroan, panyeroan Ida sami. Rikalané punika kawéntenan jagat Medang Kemulané wiakti nénten kakirangan merta sayuwakti. Sida paripurna. Purna jaganita gemah ripah loh jinawi, nénten kakirangan kamertan sayuwakti. Ring pangrawa Sri Batari. Sané makawinang boya ja wénten sios, ari sapangrauh Adi Ida Déwi Sri. Lan déwa rambut sadana. Taler kadampingin olih ragan Ida kadi linggih Ida Déwa Rambut Sedana. Raris matur. Sri Teka miwah Sri Kabaosang mangkin, maka kalih diri panyeroan Ida Batari Sri, asiki mawasta Sri Tekong, gumanti wantah niasa utawi simbol umbi-umbian, wénten kekalih Sri Kunjung wantah niasa simbol sané kawastanin jagung, matur, matur sané mangkin ring Ida Batari Sri. Inggih kadi mangkin aturé ten wénten tios. Wantah ring Ida sesuunannyané Ida Batari Sri sané dubahat kasungsung kalinggiang rika kamiikang antuk panyeroan Idané. Napi makrana Uduh Ratu, Ratu. Ratu Betari Mas Betaran titiang, Palungguh Betara. Yén wantah dados kangkat titiang uning, napi sané makawinan Palungguh Betari sida nedunin titiang sareng kalih kadi mangkin. Singgih Ratu durus katelah. Aduh, Ratu Betarin titiang, titiang kawula duwé panyeroan duwé, wantah bakti ring Palungguh Betari. Yén gumanti suéca, picayang, picayang titiang daging pikayunan Palungguh Betari, mangda antar antuk titiang lumaksana ngayah-ngayah ring Palungguh Betari. Nah, Bibi, Bibi ajak dadua anaké buka, Bibi. Rikalaning punika, tel pawacanan dané Déwi Sri mantuk ring dayang makarwa. Nah, yén dados titiang sareng Bibi, pang waspada Bibi nyalanang kauripan Bibiné. Nah, duaning di kauripané nak mula ada jelék kalawan melah, pang nyidangin Bibi waspada, ada né demen, ada né jelék, kénkén ban Bibi nglaksanayang mineh-minehin. Duaning rwa bhinéda nitu sing nyidang masah. Ada jelék, ada melah, ada né nyumbungang Bibi, ada masih né nyelékin. Yén rereh tiang cara maubad-ubadang, wénten ané ngubadin, wénten masih ané nyakitin. Durung puput bebaosan. Inggih, mangkin taler atur uningang titiang. Ri durung puput wiakti bebaosan punika. Saged wénten anak prapti. Wéh, ritepengan punika wénten anak prapti wiakti clapat-clapat keaptian. Gudug pasu tan jalian. Wéh, wiakti. Nénten tios punika kaaksi punika I Gudug Pasu wiakti. Kadi anak luluh. Wih, kasinahannyané Gudug Pasu sakadi anak sampun kaluluh wantah punika. Dot matemu semara. Wih, sampun atur uning titiang, sampun nget indik patemu semarané teh punika. Batari Sri raris sida katampekan. Ri kanyekana sapunika, raris Ida Betari Sri, wih, katampekin wiakti punika.